birbiriyle karıştırılabilir, hatta birbiriyle örtüşebilir. Ya da birinin öncesinde, daha sonrasında yani kusmanın sonrasında öksürük gelebilir. Ya da öksürük çok şiddetli oluyorsa arkasından da kusma gelebilir. Bu hastalığın olduğu sisteme göre de değişebilir. Örneğin solunum yollarında bir enfeksiyon varsa, buna bağlı olarak çok fazla öksürük şekilleniyorsa, bu öksürüğün arkasından soluk borusunda çok fazla birikecek mukusla sıvı öksürüğün daha da fazla şiddetinin artmasına, kedinin bunu çıkartırken de arkasından oluşan regülasyon sonucu da kusmasına sebebiyet verebilir. Ya da tam tersi, sindirim sisteminde oluşan herhangi bir enfeksiyon ya da yabancı cisime bağlı olarak kusma şekillenmişse bu esnada oluşacak iritasyon ya da soluk borusunda daha sonrasında mide içeriğinin bir kısmının kaçması durumunda da oluşabilecek pneumonilere bağlı olarak da tekrardan öksürük, kusmanın arkasından öksürük semptomu gelişebilir. Bunların önemli olan birbirinden ayrılması, bir an evvel tedavisine başlanılması için mutlaka veteriner hekime müracaat edilmeli. Hastalığın daha kısa sürede sağaltılmasının ve tedavi protokolünün oluşturulmasının sağlanması açısından da önemlilik arz eder.